Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, ARC Rohingya Mediar enkar. ARC torfóttun Arkanor kessú riport loiyóre onorár muúntu házir ói giyé. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi hoóde itarár torfóttun din din Rohingya ókkolor uore perecani ókkol Arkanor zobinor uore diyóre aiyédde yíanore kessú Arkanor riport mozin zana giyé. Arkan raijjor bútore kurbanor din óiye dé thaimor mazé kessú Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore guru wegera modot goríleyó nizor guru nizore modot goijjé dé hoiyóre yó Arkanor riport mozin zana zadde yíanoddó ek farar guru arek farat aái kessú dileyó ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolor uore boro ocánti ókkol Arkanor zobinor uore bari aiyédde yíanore yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yó asé. Arkan raijjot kessú Rohingyar fuain ókkolore Mog bagir hamot gólai dé endilla kessú Rohingyar fuainde fara fara dawot ókkol dedde Mog bagir hamot góla foribó, dec sóola foribó, ek farattún homot háñtzon gorí diya foribó hoiyóre Mog bagir dalal zinní Rohingyar fuain asé, ítara fara fara aiyóre elan ókkol gorér hoódde endilla hóbor ókkol ó Arkanor bútottún diyóre aiccé. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Rohingyare honó torika loiyóre cántir torof loi maniyó nolor. Din din Rohingya ókkolor uore perecani ókkol ó diyóre aiyédde yó asé. Honó torika loiyóre Rohingya ókkolor lorasorat azad cántir honókkan dahá nozar. Din din Rohingya ókkolor uore noya torikar aró kanun ókkol banédde asé hoiyóre yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yó asé. En musolmanor kurbanor thaimot foijjonto Rohingya musolman ókkolore azab mazé kessú farar mazé pabonti lagaijjé dé hoódde yíanore yó Arkanottún ARC Rohingya Media hóboror mazé zanaiyóre aiccé. Arkan raijjor mazé beciccá kessú Rohingya ókkol Mog bagir hamot góille dé ítara nizor koumor uore pecar ókkol diyóre aiyédde yíanore yó Arkanottún riport di aiccé dé yó asé. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole din din Rohingya ókkolottún thiañ ókkol ó usól gorédde yíanore yó Arkanottún zanaiyóre aiccé. Arkan raijjot Mog hoóde ítara ehónor thaimor mazé becá pawar wala óiyoré lastat foóñsar gái dé yíanore yó Arkanor Rohingyar riport mozin zana zadde. Yíanoddó nizor koum ókkol dinottú dine fúlattúare fúla fator boni zargói hoiyóre yó Rohingya ókkole becá perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Arkan raijjo hoóde yían cúde Mogor noó, Rohingya ókkol ó házar bosór age lóti táke cedekkán Arkan. Ei Arkanor mazé Mog ókkol lorasora gorí táki faribó, cúde Rohingya ókkolor uore pabonti lagai faribó. Endilla duniyait insáf asé né hoiyóre yó Rohingya ókkole hoiyóre aiyédde yíanoddó nizor koum zodi zetodin ettefak boni Arkan raijjolla ham nogoríbo, etodin foijjonto Mogor adár Rohingya bonibó hoiyóre yó Arkanottún becá perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanoddó nizor koumor hátiyari dhái ókkol Arkan raijjot góli boói táile noóibo, din din ham ó gorí zaa foribó, ham nogorédde óile Arkanot taráttu ar kiyólla táka forer hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyédde yó asé. Nizor hátiyari dhái ókkol Arkanot góille hoi social media mazé uzor dile noóibo, Arkanolla ham ó gorá foribó, nizor koumor hókolla abas ó tulá foribó hoiyóre yó riport di aiyédde yíanoddó ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkole kessú Rohingyar alemore foijjonto kiniyóre endilla has ham gorédde yíanore yó Arkanottún elan gorí aiccé dé yíanoddó Ferampuror zena Molana Musud buli hoó, ibá becá Mog bagir fúañti lorasora gorér hoiyóre yó uggúa Ferampuror decíttaye ARC Rohingya midiyar máze elan gorí aiccé de yó asé. Arkan Raijjo hoóde yíanor máze cánti tuaibálla buliyóre, nizor koumoré cánti dibálla buliyóre Molana Mosúde ham gorér en hoiyóre, yar age Molana Mosúd sódibar torfóttun elan ókkol gorí accíl de yó asé. Ehónor thaimor máze Arkanor repor mozin zana zadde nizor koum ettefak óibar yían cúde hoiyóre yó elan goríyóre aiccé. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.